Góðan daginn, þetta er Salvör og í þessari leksíu ætla ég að tala um stílskjöl eða CSS-skjöl og það eru skjöl sem hafa þessa endingu og þau ákveða svona ýmislegt í sambandi við útlitið á HTML-skjölum og hvernig kemur út á bæði af skjánum en líka hvernig það prentast út. Og við getum, þetta er mjög mikilvægt í við umhverju nútímans þegar við erum með skjöl sem skjölega birtast jafn stór og falleg eins og það væri á stórum skjávarpa og bara heilum vegg eða að við erum að skoða þetta á litlu tæki eins og síma. Og þá höfum við virknina oft í vefskjölum þannig að það kallar á mismunandi tékkar á tækinu sem notandinn er að kalla á vefskjali með og setur rétt stílskjal sem lætur að birtast miðan við tækið. Og hérna á þessari vefslóð www.3schools.com/css er heilmikið um stílskjöl og dæmi um stílskjöl, þess að einfalt dæmi um stílskjal er skjal það sem að segir að bakgrunnsliturinn eigi að vera þessi og það mætti alveg vera að það þyrfti ekki að vera svona leiðenda kóði heldur getum við sagt til dæmis light blue og orange og svo framvegis. Og hérna stendur að H1 letrið, að stórt letur er með appelsínugulu og textin kemur miðjaður og það eru þetta letur sem að við ætlum að nota. Það getur verið mismunandi letur sem að við erum að kalla á. Og síðan í þessu eru hérna fullt af svona dæmum um stílskjöl. 300 dæmi, þannig að ef við smellum hérna á þá getum við séð öll þessi dæmi og sett background of the page og hérna er til dæmis ef við ætlum að láta sko bakgrunnslit en ef við ætlum að láta bakgrunnsmynd vera á vefnum okkar þá er hérna dæmi um það og við getum meira að segja prófað í þessu www.3schools.com þá getum við prófað þetta. Þetta er svona virka svona pínulítið eins og thumbnail. Þannig að þá er það þessi mynd. Þá varum við búin að hlaða inn myndinni sem við ætlum að nota sem bakgrunn og höfum þetta hérna. Reyndar held ég að þetta sé dæmi um mynd sem að er já, er en ég ætla ekkert að fara í þetta meira en sýna ykkur þrjú dæmi um sama vefskjalið sem er að nota samskonar þrennskonar mismunandi CSS skjöl eða stílskjöl og sýna ykkur bara hvað þetta getur verið rosalega mismunandi. Þetta er til dæmis eitt skjal, þetta er Zen Garden, það er til enn 200 svona skjöl dæmi. Sjáu þið þetta hérna skjal, það lítur svona út voðalega flott og þetta er allt gert með stílskjölum. Öll þessi virkni sem er í þessu skjali er gert með stílskjölum. Nú ætlum við að sýna ykkur sama skjali, sama HTML skjalið með öðru stílskjali og þetta er nákvæmlega sami textin, þetta er nákvæmlega sama HTML skjalið en það lítur allt öðruvísi út. Við ætla að sýna ykkur þriðja dæmið og þið trúið í eflaust ekki að þetta sé sama skjalið en það eru reyndar aðra myndir og kannski vísa því annars konar texta en þetta er sama HTML skjalið sama en mismunandi stílskjöl sem við festum við. Þetta er svona, þið þekkið eflaust í svona ýmsum kerfum eins og bloggkerfum þá getum að breytta um útlit, þá er það gjarnan líka gert með svona stílskjölum. En nú erum við búin að skoða dæmum stílskjöl og hvernig við getum sko séð allar þessar stílskjala skipanir þannig í þessu www.3schools.com/css en þá skulum við fara þess inn í Thumbnail
og prófa okkur aðeins áfram að búa til lítið stílskjal og sem að lætu til dæmis myndir, tekur á myndirna séu ekki of stórar ef við erum með litla ef ég ætti kannski að byrja á að setja inn sko þetta, hér bara eitt vefskjal og síðan eitt stílskjal svona sjálfkrafa sem fylgir með og það bara ekkert í því nema eitthvað svona tveir letur en hérna í sjálfu vefskjalinu þá kallar það á stílskjalið með svona skipun svona tengir stílskjalið við með þessari linkskipun þá tengir það stílskjalið við og nú ætla ég að breyta þessu stílskjali hérna og setja inn á það bara sótla skipanir sem að láta bakgrunnin vera á ákveðin hátt bara sjáðu þetta stílskjal Sest, hérna ég með stílskjalið og það þetta letur síðan margin þetta padding þetta bakgrunnslitur þetta og ég geti breytt þessu sem ég geti sett þetta ég geti sagt redd eða rautt og þá dettur niður svona þannig að ég geti valið úr fullta litum og segjum að það nú kannski oft gott að hafa ekkit rosalega svona áberandi eða svona dökka liti ég ætla allavega að hafa hann bara svona bleika núna bara til þess að sýna ykkur og það kemur hérna í texti þannig að það kemur svona texti Misty Rose heitir þessi litur nú síðan sko ég í sjálfu sér með í stílskjálnu núna þá erum við hvernig megin málið á vefskjálnu að vera og líka hvernig og það eru sko margin það svona til þess að textin kom ekki alveg í ef ég hefði þetta allan snúl hvernig myndi að þá lít út sjáðu þið af því ég hefði þetta tveir þá kemur þetta aðeins svona ekkit algjörlega út við og svo ef við myndi stækka þetta myndi koma svona ennþá meira bil hérna á milli eins og spásía svona bólstrun og svo geti ég bara prófa okkur áfram með þarna margin og allt þetta en þetta hvernig myndir birtast og það nú eiginlega að setja mynd til þess að ég sjá þetta og þegar ég setja mynd þá geti ég smelt hérna plus og sagt add file to new project en svo geti ég líka ef ég með eins og hjá mér ég með mynd á skjáborðinu sem ég var búin að ákveða að setja hérna inn í þetta og ég get bara dregið myndina hérna inn og þá kemur hún bara hérna beint inn og það getur einu þegar þið setið myndir inn í neina editor þá fáið þið hvaða litir í myndunum og það getur nefnilega verið svolítið sniðugt að ákveða að myndirnar það sé kannski allir að nota bakgrunnin hafa þessi lit af því að þessi litur í kannski aðal myndinni hjá mér og ég ætla að prófa það ég ætla að líma þetta inn í minni fara núna í stílskjalið og breyta hérna bakgrunninum í þetta hérna nú ég var sett já byttum við þetta var enda vitlaust sem ég var að gera ég var að breyta bakgrunninu á myndinni ég ætlaði ekki að gera það ég ætlaði að fara það bakgrunnin hérna sem ég ætla að breyta sem bleiki hérna Misty Rose og líma hérna inn litina eins og var í myndinu minni sem erum kannski ekki svo ósaflega falleg og síðan ætla ég að fara í vefskjalið og nú ætla ég að setja inn mynd og ég ætla að setja hérna inn mynd og ég ætla að og segja hérna inn í vefskjalið EMGSRC í aftó og síðan bara ein mynd og síðan loka ég þessu
og þá birtist myndin og sjáðu hún birtist með ramma og hún birtist með einhverju svona lit og það var út af því að ég ætla kannski að taka aðra mynd og sýna ykkur það, ég ætla að setja aðra myndin inn í og sýna ykkur hvernig en við nú er ég búin að setja tvær myndir hérna inn í, ég dróða bara skjábornu minni og setja hérna inn í og ég ætla að fara hérna í indexskjalið og kalla á þá mynd og segja bara hérna hér er önnur mynd, hér er önnur mynd og það er IMG og síðan SRC er jafnt og það er þessi hérna mynd sem ég ætla að gera og þá ætti hún að koma hérna fyrir neðan og þurfum kannski að hafa hann aðeins svona en þá hérna fyrir neðan gera hérna BR svo það sé auðlína hérna sjáuði hvernig myndirna koma og það er út af því að í stílskjalinu að þá er ég með hérna border er einn og ef ég breyti svo til dæmis í fjóra þá sjáum við að þetta kemur miklu stærra á öllu myndunum, það eru tvær myndir þannig að ef ég verið með 10 mynd þá myndi að koma bara öllu myndu ég þarf ekki að segja það fyrir hverja mynd af því að mynd í stílskjalinu þá gerir ég þetta bara einu sinni ég ætla að láta myndirna hann bara alltaf birtast á sama hátt og síðan border radius ef ég prófa til dæmis að breyta þessu í 6 hvað gerist þá? Ekki neitt jú, það breytist sjáðu að það verður svolítið sætt það verða svona, hotnin verða svona aflöng eða svona ívöl gæti verið að mér þætti það fallegt en mér finnst þessi síðan padding segjum að ég breyti þessu 5 í 15 hérna þá sjáðu þið að það breytist hérna fyrir ofan á öllum myndunum báðum myndunum og ég vil ekki hafa þetta þannig en og segjum að ég breyti þessu þá breytist hérna og ég gæti hins vegar vilja að hafa þetta hvorttökja 10 skoðum aðeins hafa þá var ég með stór svona meira heldur ég var með áðar og svo ætli ég að breyta litnum margin hérna margin er hversu langt frá þetta kemur sko og tagetir þetta hérna er svolítið sniðugt að hafa max vídd á mynd vegna þess að þá þýðir það að myndin verður aldrei meira 95% af skjánum sem ég með þannig að hún fyrir aldrei verður ekki aldrei of stór og ég gæti alveg breytt í til dæmis í 75 þá til dæmis þessi mynd var breyttist hinn breyttist ekki neitt af því að hún var lítinn ég var búin að breyta þessu patting já sjáðu þetta er svolítið ljótt hérna þetta var svona held ég allavega í tveir mér finnst það miklu fallegra að þetta kom ekki algjörlega hérna þannig að í body þá breyti ég patting hérna í tveir og síðan finnst mér þessi eitur græni litur alveg hræðilega ljótur og nú ætlum ég að fara að finna eitthvað lit sem að passar við myndirna mínar og til dæmis í kastala að það er, ég ætla kannski að hafa hennan segjum þennan hérna lit sem er hérna mér sýnst að passa hérna við myndirna mínar ég ætla að hafa hann í svona þessum ramma hérna utanum en nú er allir að fara í stæl og hvar var nú aftur namminn hérna, það er þessi hérna þetta er þessi eitur græni hérna og ég ætla að breyta þessu núna í þennan mynd bara þetta nú kannski ekki það að gera sig en þetta var svona sýnis hvernig við getum látið myndirnar og útlitið á skjölunum
og það er kannski alltaf að fara líka í núna hvernig við getum sett inn mismunandi letur, öðruvísi letur og það í google.com/font þá getið þið farið og fengið svona alls konar svona vef letur og það stendur alveg sko þið þurfið ekki að gera þetta en það svona í gamla daga þá var það bara eitthvað svona tveir að þrír letugerði sem við gátum verið með á vefskjölum en núna það miklu meira og sjáðu þegar nú ætla ég að fara hérna í skjali mitt og ég ætla að tengja hérna í inni í hetlutanum hérna í hetlutanum þar verð ég að hafa tengingar í svona skjöl eins og til dæmis leturskjöl og eitt leturskjöl sem ég ætla að nota og það hjá Google Doc þá lími ég það hérna inn það er bara svona lími það hérna inn það kallar nefnilega letrið Indie Flower sem ég langa til þess að gera en það ekki nóg þegar ef ég ætla að nota eitthvað af þessum letrum hjá google.com/font þá verð ég að fara líka í stílskjalið og efst í stílskjalið þá þarf að bæta nýja letrinu við eins og ég er búin að segja að ég ætla að nota þetta í ákvað að hafa svolítið svona krassandi letur hérna þannig ég ákvað að setja hérna og sjáði að nú ég komin með þetta letur ég ákvað að hafa svona letur sem væri svona svolítið öðruvísi svo þið sægið en þið geti farið semst á best ég gera það að fara á slóðina og það heitir bara og sýn ykkur hvernig við setjum en letur á stílskjöl google.com/font þar veljið þið eitthvað letur og bara eitthvað með letur sem þið getur sagt letur sem væri eins og póster að vera á og sem að ég ætla að nota þetta letur hérna að þá ég með hérna quick use ég nenni ekki að vera að fíla nóna við þetta þannig ég geri þetta bara strax og hvað segir hún? Þá segir hún bara bættu þessum kóða á vefsíðuna þína þannig í hét hlutan á vera þessi kóði hérna og svo í öðrum lagi bættu þessu við í stílskjalið þitt og þetta var þetta tvennt sem ég var að gera á þann ég hef semst bætti þessum kóða ef ég vildi hafa eitthvað öðruvísi litur en það ekkert víst að þið vilja hafa það þetta var bara svona sýnisótt hvernig við gerum stílskjöl og stílskjölin getum við semst að hjálpar okkur alveg heilmikið að hafa stílskjölið þannig að við getum ákveðið að alla myndir lítu út á einhvern ákveðin hátt og við getum til dæmis ákveðið alltaf þegar við sláum en H1 semst fyrirsagna letur þá líti það svona út ef ég til dæmis bæti núna við í vefskjali mitt ég ætla að skrifa eitthvað meira hérna í vefskjali mitt og skrifa H1 hérna H1 og hér fyrir sagn /K1 og þá sjáði að þetta kemur með þessu letri af því ég er búin að setja þetta letur inn ég semst setti það annars vegar þá setti ég inn í semst að link
þeim tengdi í stílskjalið hérna inn í vefskjalið, í HTML-skjalið og hins vegar sinna taldi ég upp letrið sem að ég vildi láta nota hérna í bætti þessu við. Þetta var bara eitthvað sem að ég tók á vefsíðu google.com/font ef maður vill hafa eitthvað öðruvísi letur heldur en bara þetta sem að fylgi með. Nú síðan ég væri búin að gera þetta þá gæfi ég þessu nafn ég ætla að gefa CSS pruma, allir ég að kalla þetta og svo allir ég að segja publish og pruma eða svona sýnishorn í CSS og myndir það sem þetta myndir letur og bakgrunnur og nánar það á vefsíðunni það sem að ég fór í byrjun en ég ætla að segja hérna publish og þá fæ ég þessa slóð sem að sýnishorn sem að þið getið endurblandað og lagað ef að þið viljið skoða þetta.